alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Aijjar ziyán news eriya, yián de asé Bormar delegation, ziba hono preparation sára Bangladecor under pressure or zoriya Rohingya koumore sek goríbolla buli hoi, Bormat repatriation goríbolla buli hoiyore, Bangladecot aiyore Camp 26or TRAI ofisot aiyore refugee ókkolore loizaiyore sek goijje tarar mukor oral document. Ziyán tarar muk zobani ókkol diye, in motafek de asé, zana giye de ki buli hoile, Bormar delegation, Bormar military extremist terrorist Min Aung Hlaing group or ze delegation aiccé, hítara Rohingya koumore tara de asé foila cúrur mazé tara hotá ókkol hoó cúru goijje, ere bútore tara hoitó saádde ki buli hoile, hode tuáñrare añára loizaiyum, tuáñrare añára Bangladecot dibo hoór, añára aiccí, añára loizaibálla aiccí, tóile añára tuáñrare sek gorí sair, ze tara zaibo hoór tarare loizaiyum, tuáñra ere bútore zoiya tóodde óile tuáñrare añára ki ki diyum, en hoiyore hotá cúru goijje. Héçe bútore foila cúrur mazé hoiyé de ki buli hoilé, tuáñrare loizaiyóre, tuáñrare Tomburottú loizaiyum, tuáñrare Lapiu Cong kemor mazé rakíyum, héçe kemor mazé rakíyum, tuáñrare 30,000, 10,000, enguri enguri matá gona thiañ diyum, ziíne tuáñra hái faribá, ar de asé 1,500 dóre ek mace soil diyum, tuáñrare kemor mazé rakíyum, 15 wán kem asé, kemor mazé rakíyum, tuáñrare nizor gór biçát dibolla, endilla hono hotábattara no ó, endilla añárare uottú order ó no goré, tóile tuáñrare añára 1,500 dóre soil diyum, uggúa uggúa telor botol diyum, iín ó Cinar torfóttu musáda goríbo, en hoiyóre, hoiyé buliyóre de asé, ze tara giyé, tara de asé, héndilla report ókkol diyé. Tóile tarar oral document, tarar muk zobani, hítara hoitó saádde, añára hode sual goijjí, añárare Rohingya hísafe añárare ethnicity, citizenship right yián diya foribó, en hoiyóre. To Bormar delegation, premise ókkol, itarar torfóttu juab dedde, añárare uottú endilla hono Rohingya buli hoi, Bormat asé buli hoiyóre, Rohingya hísafe dibolla buli hoi, hono endilla order añárare no goré, héndilla ami añárattú nái, añára yián gorí no faijjum, endilla hono hotá nái. Zodi zoódde óile tuáñrattú embassy loi zaa foribó, en hoiyóre hoiyé. Tóile ze manúic zaibó, ítarare Bormar mazé kemot rakíbo, tarare kemor mazé mace 1,500 dóre soil dibó, tarare Cinar torfóttu toi uggúa uggúa telor botol dibó, dhail dibó, endilla sis ókkol dibó, baki ar kessú dibó de endilla tarare de asé no hoó. Tóile ehón Rohingya koumor million thiañr de asé don sompotti Rohingya koume háraiyóre, lussani goríyóre Bangladecor mazé refugee óiye de manúic iín 1,500 soilor dó zodi 30,000 thiañr zodi lalus loiyóre zar hoilé, yián ekkán dhoóñr bukami óibo, yiánoré añára hono halotor mazé accept no goijjúm, endilla yián añárálla impossible hotá. Yián añárálla buli hono de asé. Ar repatriation process ziba, Bangladece kucíc gorédde ki repatriation goríbolla. Bangladecor uore Cinar pressure asé. Cinar wongri ókkol Bangladecot barbar visit gorér. Tóile ehóno Cinar uggúa de asé vice president ziba asé, state councilor iba foóñiccé goi. Tóile ehón tará de asé pressure gorér Bangladecore. Bormar mazé tuáñra manúic do, tóile manúicore tuáñra razi goríyore do. Tóile ehón zodi tará foicá hóros goríyore maincóre matá gona Bangla thiañ 20, 30,000 dóre diyore zodi wapes gorái farer hoilé repatriation process iba kúli zaibó goi. Etolla ehón endilla de asé golot de misguide goróiya ókkol misinformation diyore zodi by chance ek family yó Borma zoódde óile repatriation process hoódde iba kúlibo, ibare tuáñra hono halotor mazé kúlto di no faribá, Rohingya community clear gorí mana gorá za. Tuáñra hono halotor mazé Bormar extremist óddo, terrorist óddo, ar Cinar de asé communist ókkolor, ar Bangladecor de asé kissú governmentor de asé hotár uore zodi tuáñra repatriation or hoilé, tóile Bormar delegationor tarar ziba niki Rohingya koumore sek goríyore nibor, tarar ki preparation, tara ki toiyari loiyore Rohingya koumore nibolla aiccé de, yián ekkán sual. Hítarattú hoddúr tara Rohingyare de asé granted gorí farer, Rohingya koumor citizenship di farer, full plus Rohingyare safety oddo security granted gorí farer, Rohingya koumore zanor oddo malor safety di farer, Rohingya koum to decor bútore unsafe, safe nai. Tóile Rohingya koumore unsafe critical halotor woktor mazé keéngorí tará repatriation goríbo, keéngorí tará dase wapes. UN agency ókkol eben tará hoót roiyé de ki buli hoilé Bormar mazé unsafe. Rohingya koum zaiyóre wapes eçé tarár safety nái, tarár zanor malor safety no táke. Tóile ehóno time no ó repatriation. Tóile en hoódde thaimot Sinar pressure dó Bangladecór policy dó Bormar terrorist ókkolor dase duniyaittú basibolla ze master plan mazé dase Rohingya koumore nibolla buli tará preparation loiyé. Tóile yiánore reject goró, Rohingya koum yiánore furafuri reject goró. Tóile uánore añí bravery buli hoi, Rohingya koum zaiyóre tarár loiyóre suala sali gorér, yián bála hotá. Lekin wapesi buli hoiyóre zodi single manúic zodi zadde óile yián fura Rohingya 50 lak koumor ekkán bodnosibi óibo, Rohingya koumor zanor murder óibo, Rohingya koumor life or murder óibo, Rohingya koumor zindigi hótom óibo. Tóile yiánor honó halotor mazé Borma Bangladecór repatriation Sinar plan ibare dase implementation no ófon, iba bastobayon gorí no fare fon, tuáñra honó halotor mazé repatriation no óiba, 1000 bar zaiba, 1 lak bar zaiba, lekin wapesi no óiba, honó halotot toiyarir sáte wapesi no zaiba, government ziba agreement asé, ibare tuáñra kúli no diba. Yián clear hotá. Ar ze mazi ókkol zodi Bangladecór foicár dó Sinar foicár lalosor mazé zodi tuáñra bácon sonni giyé fon ek kinare loi zaiyóre manúicore zodi bon goríyore zodi wapes gorábar hoilé mazi ókkol zani fúni zodi goródde óile tuáñra basi no faribá, tuáñra inor fura daibái tuáñrattú luwa foribó, 50 lak koumor murder hísabe tuáñra, murderous hísabe tuáñrattú inor bodola fai za foribó. Mazi ókkol, tuáñra Bangladecór governmentor tuáñra majjali basaibolla buli hoi zodi miskin dó gorib mozlum Rohingya koumore zodi by chance repatriation gorábar hoilé tuáñrattú inor daibái tuáñrattú luwa foribó, inor fura sáda 50 lak koumor fura sáda tuáñrare di zaibó, yián clear. Zodi tui moros tor futi zindor foijjonto di zaibó, ze mazi ókkol añára sini, kintu tuáñra halotot mozlum loiyóre no kélaiba, nizor majjali, házar majjali zoggói, lekin tar basiyó ekkán life or, ekkán zindigir Rohingya koumor dase mustakbelore hótom no goríba. Wapesi gorí, tura mura zodi foicár lalosot foriyóre zodi gorór hoilé, yiánor mazé fura 40 lak koum duk faibó de etolla. Kiyólla Bangladecór RRC, triple RC, Bangladecór governmentor manúic, Bormar extremist ókkol, tará ze niki dialogue ókkol gorér, ziba tará process gorér, tóile iín Sinar pressure or zoriya gorér, tóile Bormare duniyaittú basaibálla Sinaye policy loiyóre gorédde, kissú foicá hóros gorí manúic iínore loi zaiyóre ICJ foijjonto foóñsaibo, tóile eddur gorédde, baki tarare honóre cánti oddo tarare nizor gór beçá dibo de no, tarare honó sef nizaiyóre zodi dui ek din gór beçá dileyó baki ódede refugee banai rakíbo, tóile yián clear. Etolla international community oddo world community iínore beci háñsottú táiyore follow gorér. Ere bútore Thomas Andrew, UN or special reporter ibáye hoódde ki, Bangladec, Borma ziba repatriation olla tará kucíc gorér, ibá nakamiyabi ówa foribó, ibá honó uggúa repatriation international standard noór, ibá duniyaiye mani loi fare de endilla uggúa repatriation process noór, tóile ibáre zeéne fare eéne bon gorá foribó, ibár zoriya Rohingya ókkolor mustakbel hótom ói zaibói, Rohingya ókkolor ekkán zindigi murder ói zaibói, 40 lak koume ze insáf oddo, ziyán niki tarár life saving, tarár citizenship or dase demand gorí roiyé, iín hótom ói zaibói, hétolla buli iínottú basa foribó, en hoiyóre Thomas Andrew ibá tweet or mazé hoi deháiye. Bormattú delegation, Sinar delegation, Bangladecór manúic házar bar aiyók, tará házar bar aiyóre Rohingyare dase fúsar gorók, honó osubida nái. Lekin by force, honó hálotot by force repatriation zeto no fon, zodi by force repatriation oddo óile, Bormaye ze honó kucóle tará kucíc goríbo, foicá diyóre Rohingyare nizaiyóre tará normalcy goríbolla, tará duniyaittú basíbolla. Zodi yiánor mazé Bangladece zodi by force gorér hoilé, yiánoró juab dihi gorá foribó, añára by force repatriation or dase furafuri against. Zodi voluntarily, zodi ze honó ki atta kúci zaito sar hoilé, yiánor mazé Bangladece di faribó de. Te tolla UN agency ókkol beci closely inore monitor gore, tará beci hañsottú dai sar, Rohingyattú no zoiya ówa foribó. Rohingyattú zeto zulum goríbo gorók. Manúic ebene ehón daigi ói diyó asé. Here zasé saigdito no zaiyóre daigi dóddo asé manúic. Kemottu neeli dé de dóre. Tóile añára clear goríbolla sair, Bangladecor government, añára kindly request gorír Bangladecor government, tuáñra Rohingya koumore by forced repatriation zeto no fon, Bangladece Rohingyare hosting gorí ze ekkán cúnam ainné, yíanore zeto Rohingya koumore forced repatriation goríyore bodnam no aiyé fon, Bangladecor uore ekkán dase bodnami no aiyé fon, yíano Bangladecottu kiyal gora foribó. Ehón eban Bormar decor bútore genocide field or mazé wapes manúic fuzinore genocide field or mazé foóñsaiyore, zodi arekbar genocide or cikar ówa forer hoilé Rohingya koumottu, yían ekkán Rohingya koumolla buli dhoóñr zulum óibo, hétolla repatriation hoó de íba. Honó hálotor mazé wapesi manúic no ówa foribó. Tóile duniyai sair óiye Rohingya koumor insaf, justice aibar hañsé óiye, tóile thaim íbat Rohingya ókkolor citizenship faibar hañsé óiye, e thaimot military ókkole taráttu dec sári zaibar óiye de thaimot military ókkole tuáñrare safety di no faribó Rohingya koum. Honó hálotot military re tuáñra dekór, NUG r under e PDF e fura Bormar mazé, all Bormar mazé mari hótom gorer. Tóile thaim íbar mazé zodi Bormar mazé hókumot nai, government nai, sorkar nai de thaimot zodi tuáñra wapesi ór hoilé nizor sói icca, yían golot óibo. Honó hálotor mazé héndilla ekkán golot decision no loiyó, golot bul dase decision no loiyó, ziyánor zoriya fura 40 lak, 50 lak koum duk faibo, mustakbal hótom ói zaibo goi. Refugee ekbar óiyi, ar muntu ówa no fore fon, ekkuare añára demand loi, añára zin dabi daba loi dóri táikki, ín zetún furano, etún foijjonto añára no zaiyum, zetún foijjonto añára demand, añára no zaiyé óile añárare tara baijjai no faribó, añárare ziyól mari no faribó, añárare tara honó ekkán gorí no faribó. Ettór mazé Bangladece zodi bola zori manúicore ziyól golat de óile, bola zori fargarat de óile, Bangladec hosúr bon óibo. Tuáñra yíanore saiyó, zodi mazi ókkolore barbar gorí hoóir, mazi ókkol, tuáñra zodi zani fúni zodi mozlumore zodi tuáñra Bangladecor átor diyóre ítara zaibálla toiyar buli hoi zodi doór de óile, tuáñra basi no faribá, tuáñrar futi ziyántu inor juwabdehi gora foribó, tuáñrattu inor bodola tuáñrattu fai za foribó, inor saza fai za foribó, yían clear gorí hoi dito mone.